Saling kol hna hi le kan pui ang hna nei. I le tuna Pathian thu sungah thazaang lam tlang. Hlanah hmasa ber in hna thu rel nuam, tunia biakinn thianghlim ah amah thuthang pha khawm le reltu in cante co veitu Siapen te vuma le Bora nupa te, fellowship upa te vuma le tunia rengtu mipui nauta ber in upa ber ning vek se vuma hna kan pui nei ti he hmasa in rel nuam e. Amen. I le tunia thazaang in lang duhnak tu sirnak lungthin ti hna hmangin thazaang lang tlang tu sing. Bible Lai Thianghlim siarnak nei tlang tu sing. I siar duhnak tu in hnuah hla thazaang in lang tlang zonak Rom a pui leng hi a beu 2 sawm ei. Ningte khawvel mite bangin nung nawn loin a thar in ning ruahnak lungthin te hi thleng tu i tiah Pathian thu hmangah thazaang in lang hna tunia caan ah a thar in thazaang lang sa lo sing. Tulai ah zaka te ka kin si fangin a pai nga lo fe man in tunia pai ni hna fe tu sing. Rom a kha pui lai ni a beu 2 nak siarnak nei tu sing. Hi khawvel dan ah hin kop nawn hlah uh. Cuhnakin nan thinlung kha thar tawh thar in thleng aw sawn uh. Cutiin Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih Pathian ih hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lungawimi a si ti le ziangso a famkim mi a si ti nan thei ding. Bible Lai Thianghlim siarnak hmangin Pa Pathian hmaiah ti fukin hmutu seh. Amen. Ningte khawvel mite bangin nung nawn loin ning thinlung ruahnak te kha a thar in thawk tu hangin tiin Bible Lai Thianghlim kin sawm e. Camanin thleng duhnak timi ei kin sawm bernak zei tu i ti fangin ning thinlung thleng tu hang i sirnak thinlung nei tu hang i timi Pathian thu in kin sawmnak e. Khalan rel a si ko, conform ti nakin conform. Leilung vun dan ei kin nunnak dan nakin transform. A thar in thleng duhnak ah ke kar ding cu zo i timi tunia caan ah thar in thazaang lang tlang tu sing, siarnak lungthin. Kite leilung vum ah pom dan timi a phunphun lo um a, cemi sungah hemi sirnak thinlung, lungsirnak, sual sirnak timi pom dan phun hnih lo um ei, a pakhatnak a tu legalism tiin ko i sing le, cemi te to kon tiin ruat i ti fangin quiet sinning. Sualnak kia bawn nawn lo, a cawm a cawm lo lo he sual sirnak i tiin lo ruat e. Khalam in rel a si ko, mi pakhat kia zu ding tu in. Cemi zu dingnak te hmuah kia a cawm sio manin, cemi he sual sir i tiin lo sang tlang e. A pahnihnak ah liberalism tiin ti le, liberal te tu zei tu ti fangin, hemi sual sirnak tu tu rel kul nawn lo i, rel kul lo i, sual sirnak tinak a kul lo i tiin sang hna ci sing. Cemi lak sungah tunia caan ah nang le kei Bible Lai Thianghlim a kon tiin kin rel i timi rel fiangnak Pathian thu bangin thazaang lang tlang tu sing. A pakhatnak ah kin si fangin Mirang pawl ah phun hnih in hmu thil si ngai, regret timi, cemi tu zei tu i poi thasia lungsia umnak, cemi he sual sirnak phun khat e. Cemi kan vai khat, vai tampi kin mak hai, a thil pakhat khat kin bawn sual manin a hemi he bawn lo ta salai. Phaduh na pui tiin vai tampi tu kin sir. Cemi Bible sungah i kin relnak sual sirnak mawn tu i lo i. A pahnihnak ah i kin relnak zei tu i repentance tiin ti le, cemi tu zei tu i thleng duhnak. Kin nunnak kin mizia zei sungsa thleng duhnak kia sual sirnak, sirnak lungthin, repentance tiah Mirang pawl ah hmangnak e. Cun tunia caan ah kin te tun thazaang kin lang duhnak tu lungsianak, mitthli farnak, poi tiah thinurnak i lo ei, thleng duhnak tinak kia thazaang lang tlang tu sing. I ko, Bible Lai Thianghlim sungah sual sir tinak he hmun tam ngai hmu thil si, thukam thar, thukam hlun sungah kin si fangin sual sirnak timi kia hmu thil si. I le ko, Pathian kia sual sir thil i um. Pathian kia a lung thleng kul i um. Pathian kia a mizia te thleng kul i um. Tiin vai tampi tu ruat thei tu sing. Pathian tu sual sir kul lo e. I na pui ko, Semtirnak 6 sungah kin si fang a zei tu i, Pathian in minung te a bawn cia a sir ngai ti te. Cemi a sir timi tu a vu mai a dik ve. Regret timi thasia lungsiatnak thu hi a rel. Cun Pathian minung mai ah Pathian mite khia a sual zema in Pathian in minung te a bawn khia a sir. Cemi tu a thasia a lungsia ngai timi khia kite Bible song a cil sing. Cen Suahlannak songah 32 a beuh 12 lamah ngai tu seh Pathian sual sir timi konfam khia kite mun sa sing. Cen Ukhat Samuel khampui 15 a beuh 29nak ah Pathian in Saul khia Israel siangpahrang ah a dah hniak khia a sir ngai tiin Bible ah cengim song a hmu si. Cemi tu zei tu i a lungsia i a thasia i tinak khia kite Bible song a rel lawmnak hi. Cemi tu Bible thungah mun song a kei si bangin Pathian sual sir ti a konfam kin hmunak Pathian lam ah i sual sirnak i le tuna tu minung lam ah minung lam te ngon, minung te ngon tu sual sir kin pu le. Minung te ai susun ka i sual sir ah amah pa Pathian ben thu khia, Pathian a daihnak le Pathian a kin sawmnak hi. Vai tampi sual sir tinak khia kin ling fiang lo te. A bu ba kin rel zo bang pa regret timi, a lungsia, thasia timi sual sir ti maw tiin vai tampi ruat thei si lo. Mi pakhat biakinn mai a kawi tu cia, tetti khan tu. Aya, ningmai a i sual i, tiin mitthli far tu. Oi, oh, he pa a sual sir i, tiin vai tampi tu ruat ti si. Ina pui le, sual a sirnak dik dik nak khia, mitthli far, thasia, lungsianak men mai lo ve. Vai tampi tu, Pathian mai ah thleng dunnak ngaingai, sirnak ngaingai nei manin, Pathian mai ah ben a mitthli far a, a um ngawn tu um i, ina pui kho, mitthli far thasia cang he, sual sirnak i lo i, i lo em. He tun, pawlpui u le nau te pawl, kei tu misual ngai ing, khawm khai khawm ben ong lo ing, caan a pui kho, tun nia caan tian i it a, i a ngai i, tun a tun khawm ṭiau tu hang ing tin sual sir in, kin hmai ah lo phuang bang salai. Hmai zarh ah khawm le nawn lo, a zarh le ka dak le nawn lo salai, sang ni sing maw? Sang tu bul lo si lo in. Cemanin sual sirnak tinak tu, thasia, lungsia, mitthli far tinak men mai lo in. Cemi tu, Bible a kin sawmnak tu, thleng dunnak tinak kin sawmnak sawn in. Matthai 27 a beu 3 in 5 song a kin sim fangin, ai su sual sirnak mui sing, Judah Iskariot ai sual sirnak mui sing. Judah Iskariot kei, kin Bawipa Jesuh Khrih kia a zuar manin, sual sir e. Ina pui le ciami a sual sirnak tu zei tu i a thasia i. Thleng dun nuam lo a, thasia aw, mi fel mi pa, sualnak zei kai nei lo mi kia kei in zuar ngah maw tiin, a poi ngai in a lungsia ngai a, a umnak kia kin tei maw ti si. Ciami Bible sungah sual sirnak a dik tiah a relnak pi lo e. Sual sirnak dik tiah relnak zei tu e, thleng dunnak e. Kin ruahnak, kin mizia, kin nuncan ziaza zeizong za, a thar a thleng dunnak kia sual sirnak dik tak e. Mirang in, change your mind, change mind. Maw? Kin ruahnak te, kin mizia te khai a thleng tinak kia sual sirnak e. Cemanin, mi tuah Rom song kin siar zo bak pai. Ning te ning ruahnak te muahmuah kia thleng tu e, khawvel mi te nawn te bangin nung nawn mai i, tiah kin sawm mi lo na tu. Khalam rel a si ko, sual sir tu hang i lei. Kin tinak e. Kin sawmnak e. Cemanin, tunia caan ah, Pa Pathian hnenah sual sir a thleng tu kin ku e. Ezekiel 16 sungah kin sim fangin, ning te milem biaknak sungin, let le tu hang i, na i hnenah kawi tu hang i, tiin. Pathian in a mi Israel mi te kai sawm e. Cen Ezekiel cawtau a beu 18 sungah kai sual sir tu in. Cen sual sir tinak tu zei tu i lungsia ai kap in um tu ben ma Pathian a konak i lo i. Amah te mizia, a nunzia, a khuaruahnak te muahmuah kia a thar a thleng tu hna kha konak i. Voi tampi Israel mi te pawl Pathian mai ah sual sir fangin zei tu bawn te ti fangin. A sam te met, a hmul te met in, a burin ni puan te sil in, vut kuang lakah tal in, lei lakah tal in Pathian hnenah sual sir in lo um te. Cemi te khi a dan bangin lo cang manin, hnawta berah Pathian in dai lo in. Cemanin Joel sung lamah kin sim fangin, ning te pawl, ning angki te zik nawn mah i, cia ta nakin ning thinlung kia khui ruai tu sawn i, tiin sawm i. Zeiman? a sual sirnak hi a dik lo ngaingai. Pathian hmaiah angki zik ai, a bur ih hnipuan te sil ai, a tal ṭeṭonak men man in Pathian lungkim nawn lo a, a mizia te thleng cuang lo, a khuaruahnak te thleng cuang lo, Pathian a hmu man in ningte cia bangin nung nawn mai. Cia hnakin ning thinlung khi a khoi ruai tu sawn i, ning thinlung khi a sik tu sawn i, tiin Pa Pathian a sawm i. Cia man in lungsirnak, mitthli farnak, a poi tiah ti ngelbaunak hi a sual sirnak dik tiin Baibal sung in relnak i lo ve. Baibal sung ah kin relnak zei tu i thleng duhnak kin rel i sual sirtu i tiah Thuthang Pha phuang le reltu te a sut ve i timi kha kin te pahnih ah ka sim leh duh sing. Hmasa ber ah Thukam Hlun sungah kin sui fangin profet te hmangin Pathian in a mi Israel mi te hi a ko thiam ve. Ningte in thil bawnnak, sual khelnak te hmuahhmuah sungin i hnenah bawi tuah i bin tuah i sual sir tuah i law, tiin a mi Israel mi te kha profet te hmangin ko i. Jeremiah 8 sungah kai tu seh, thuro le vaca te in tu, faneu te phun cang in tu, amah te riah tu hmun ah let le sal dan tu thiam lo pui ko. I mi Israel mi te pawl tu, i thu sungah um tu in, let tu dan khai thiam nawn lo i, tiin Pathian lungsinak kin te Pathian a si. Cun Pathian ah a teibernak cu, thinlung sir le sal ah amah hnenah a ben tu mi, kin duh kia Pathian a kin teinak hi. Cia man in i mi Israel mi te pawl in a thinlung sir le in i hnenah sawng in ngaithiam i ngen le khaw. A sualnak te hmuahhmuah ngaithiam ang khaw, a ram khi a cak ruai tu e, ti ti. Cia man kin khua kin ram Pathian thu ah kin cak duhnak in zeidan kin kul i, zeidan kin kul lonak khaw. Reverend khai kin kul lo khai thei tu e. Evangelist tampui khai kin kul lo thei tu e. Kin kulnak zei tu e. Kin thinlung thleng tu a kul ber e. Pathian Thuthang Pha reltu tam ngai um zo e lo e. Kin sannak a tam ngai zo e. Reverend papa, Doctor papa, Evangelist papa in Pathian thu kin rel i, thleng kin cu zo na pui ko thleng lai lo i si. Cia man tu nia caan ah kul bernak tu, cia mi te pawl a Thuthang Pha rel ta nak a kulnak tu, kin sannak bangin, kin nunnak a nunpui a, kin nunnak a thleng cu zo i, cia mi a thupui ber mi. A pahnihnak ah, pinin tu cawn in khai hmasa ber ah Thuthang Pha rel i. A Thuthang Pha relnak zei tu e, ningte sual sir, ning sual sir tuah i, Pathian uknak a nung ze zo i, tiin hmasa ber thu lo rel i. A pahnihnak ah Jesuh Khrih in khai hmasa ber thu a rel fangin, zei tu thu rel i, sual sirnak thotho rel i. Ningte sual sir tu i lei Thuthang Pha khi a sang tu hang i. Pathian uknak khi a nung zo i, tiin Jesuh Khrih in Thuthang Pha lo phuang i. A pathumnak ah, Hmulun 12 te khai Jesuh Khrih Thuthang Pha phuang le rel tu in a ti. Khuacang cang ah ningte feh tu i lei naisun urkul a phunphun khai bawn tu i. Cafang zei tu thu rel ve ti. Kinte tu hmun cang cang ah feh in mi hmuahhmuah sual sir a Pa Pathian hnenah let le duh sal in kinte sawm tla ding, tiin Paul in khai a thu te kia rel. Cia man in, he mi Baibal ah cia ningte kin sik fangin Pathian a sual sir tu zei tluk a dai a. Zei hmuahhmuah Thuthang Pha a rel ta nak in khai, hlanlai minung te a rel ber hna tu zei tu i sual sirnak thu cia rel i. Cia man tu nia caan ah mi tampui in sual sir in kin Bawipa Jesuh Khrih sang bangin, tu nia caan ah nang le kei khai kin sual sir Bawipa hnenah rin tla hna si. Bawipa hnenah kin thinlung thleng tla hna si. Amah hnenah lel tlang le a si timi kha a thu hmangin sawm ding kin nuam i. Cun sual sirnak tu zei tu in lar tu i. Sual sirnak tinak tu zei tu in lar tu i. Fangin, kinte. Luka khamtui 3 a beu 8 in 12 sungah kinte si le si ko. Tilimtu John in a kon te thu rel in fangin, Luka khamtui 3 a beu 8 in 12. 8nak siar hmang nei ve. Nan sualnak nan sir aw ahcun nan thil tuahmi in langter uh. Abraham kha kan pu a si pang tiah ti rero hlah uh. Fiangtein ka lo sim, Pathian in hi lungto hman hi Abraham ih tesinfa ah a cangter thei a si. Ningte ning sual sirnak a taktak thaw ning bawnnak in a thei in lar ruaitu i tiin ti ding tu cawn in hei lo phuang e. Hi tuah kete zong hong in mi pakhat in sual sir in, "Ai, sual peuhpeuh i khel ngai i," tiin lo phuang lo ui kho. A hmaizarh kai khawm cuang lo, a zarh le kai khawm cuang lo fangin a bawn hnakin a sual sir le sir lo tukin den cing a si. A tu ṭum a thil i bawnnak tu i sual i khel ngai i tiin te le hnu a kai bawn pah thotho i lo em. Mi hmai ah, pulpit hmai ah tu mitthli far thawn in, aya, pulpit te ning pang hmai i sual ngai e. Innsungsang ah kai citi citi bangin nung i ngai. Zu le sa thawn in nuam cen mi. Sual sir in a sual hnak te phuang lo ui kho. Le hnu a kai zu kai dik thotho sal. A la nei bawn dan ke te bawn thotho sal i le kho. A thei in lai, he mipa he sual sirnak dik maw dik lo i timi kha a thei in lai te. Kin bawnnak in lai te. Cema ni tu nia caan ah sual sirnak timi kha a thei in lai ruaitu i, bawnnak in lai ruaitu i, tiah Baibal Lai Thianghlim sungah ti ding tu cawn in kin suam e. Pakhatnak ah a kon ti bangin lai ruaitu i sing. Milem biaknak in, milem biaknak in a nungmi Pathian biaknak ah tinte thleng kin ko le. Thukam parah keimah lo dang Pathian nei mah, nangmah hrangah milem bawn mah, ti in ti. Kinte tu milem bia lo e, Christian te tete kinte tu milem hmang lo pui, ti in vai tam pui ruat tu i sing. Vai khat lai ah, ka pa sa ah, mipui zan zam khawm ve ding. Ca, masa kara kin leng fang in to, Phaya sinak, amah biaknak lam thilri te a phunphun dah. Ca kinte Pathian thu rel, ca fa a hmaizarh ah kawi le sal le, ca bangin tu thleng. A phaya sinak, ukpi te, banhla te, ngawn tu, na pui le, a sung ngawn tu thleng. Ai su zuk dai, Jesuh Khrih zuk dai. Tunia caan ah, Christian sungah kai milim bia mah i, milem hmang mah i, ningmah hrangah ka bawn mah i, ti kin kham i, ling i sing i lo em. I lo pui ko, mi reng khat in zei tu te, Jesuh Khrih zuk tar lo le lo, tu Christian in sang pakhat thei tling lo te. Cemi zuk he, Jesuh Khrih zuk ngaingai yom. Hi lo, a zuk ngaingai ta in le dai, ciami ta nakin amah a minung ngaingai in biatu Pathian a kin dai. Ciami milem hmai ah kun tu thiah zo he, Pathian a kin dai nak hi lo hi. Minung tampi tu ciami milem neu kia, mi tu lo suai le, a hmai ah dah le cia, sawng en, ciami tel lo in sawng en thil lo tu kin ruang. A sual lio maw ti tuk lo na pui ko, ciami kai milem bia tin khat e. Zeimah in a lem mah ni le. Lo em. Nung sa lei tu e, i bang, i bang a sawng en hna na za sak ti tu e. A nung lo mah ni, a lem ni. Lo em. Zeimah in kinte, milem bia hnakin a nungmi Pathian bia tu mi kin i tu cu pui e. Amen. Dungthluntu pal 14, a beu 15 sungah kai tu seh, Paul in kinte tu ningmah bang i, ningmah bang i biatlak mi lo i, James ningte biatu nei ning bawnnak, milem te ning biaknak sungin a nungmi Pathian biatu in kinte thu ding reng sawn ing tiin lo sawm tlang ing. Cen, Paul in Thessalon nei umtu sangtu mi te a at hna, kinte Bible sungah hmu sing. Cen i a at hna tu zei tu i, a nungmi Pathian biatu in milem pathian te kha hlum in ti. Paul a anternak tu zei tu i ti fangin Thessalonika khua i umtu mi te, sangtu mi tampui milem te hlum in a nungmi Pathian bia in ke kar tlang timi kha hmu fangin a an bel ko hna mi. An bel hna we. An sia sa we. Camanin kinte kai cebang milem te bia nawn lo in. Cemi le ke lo. Ciami te tu hmuh thil mi milem ti na sing. Hmuh thil lo mi milem khai um e. Ciami tu Efesa sungah kin si fangin duhamnak a i mi milem biaknak ti an ti. Hi lo e. Bible siar le si ko ma tu i si. Duhhamnak tinak kha i milem phun khat i. Cun Jesuh Khrih kha zei tu ti le i, mi pakhat in bawi pahnih rian tlang cin lo ah, Pathian le tangka kha hmun khat in kitlang cin lo i, tangka tinak tu a lem i, a lem le Pathian tiah hmun khat ah kitlang cin lo i. Cun Pathian thu he a kau ngai ruat le si ko, a thuk ngai i. A pawl le ne ruat le si ko, ai bang i bang ti tu men i si. Imi na pui le, pakhat hnu ah pakhat ruat tu le. Pathian thu in khel cin lo. I lo e, a kai ka milem te lo e. Milem te tu ko, biaknak dang te ko nang Christian te tu lo ti. Ni siar ni thliah thlo i si, i lo e. Jesuh Khrih Satan pa in a zawl fangin zei tu zawl e, leilung vum sunlawinak mawinak te hmuahhmuah khiak bu in, he mi te hmuahhmuah i keimah i, i hmaiah kun in i biatu lei na petu i in tin te. Tuni a caan ah kin kei Pathian, kin ralpa Satan in zei tu kin ti. Ipui nia kawm ah na ber tia tau nia he sunlawinak te he hmuahhmuah ngah tu maw ni si. Cun i biatu, i hmaiah kun tu, he hmuahhmuah na petu na ko. Na hming na sunglawi ruai tu ing, na fim ruai tu ing, na mawi ruai tu ing, na lian ruai tu ing, kha kin thei, kin ti thei tu ing. Cun tuni a caan ah, cemang, cemang, a dik lomi biaknak sungin, a dikmi, a nungmi Pathian biaknak kha kin te thleng kin sut zo ve. A pahnihnak ah, dikcang lonak in dikcangnak ah. Hi ta tikah, tiningtu John in, Rausia hau i Farasi mi te le Sadusi mi te. Tiningtu John a hau tluk in tun lai a hau dun sala i, mipui nia khawmtu pakhat ti tung den tin tang tu i, i lo em. Zeimah le John in a kon teng ka ko hau i, ningte rul ci thlah te pawl, Tin ti, nia caan ah citi hau tu, zalai tu, zei ah member ka suak siau tu, citi lo em. Zei lo le pastor pa maw phiu khai thei tu i sing. Tun lai ah, kinmah Christian ram ah pastor phiu tam ngai um e. Zeimah in a thurel hna kai lo mah in. I sawk ṭiau a thurel cang, he mi pa cia co te. Rausia in tiningtu John in hau e, te rul ci thlah te maw? Ning thil bawlnak te hmuahhmuah kha ruat tu sa ni lei. Cemi ning thil bawlnak te hmuahhmuah kha thleng ruai tu ni tiin rausia rak haunak kete Bible ah Jerim sungah siar tlang tu sing. Luka kan pui 3, a deuh hlei hi. 12 in siar tu in, 12 in siah thawng tu te, te na, tiningtu John a hau, a hau na zei tu ti fangin, siah thawng tu pawl khal John i baptisma co dingin a hnenah an ra i, Zirhtupa, ziang kan tuah ding, tiah an ti. Cule annih in a hnenah, An lo fialmi hnakin tam in va khong hlah uh, tiah a ti hai. A sui a ten citi cemah khong tu hi, tin ti fangin, ningte cia hnakin tam in khong mai. Amah te rehnak bangin, dikcang ngai in bawl tu hi, tin si, ti. 14nak ah, ralkap pawl khal in, ralkap te kha lo tel ve. Ziang kan tuah ding tiah an sut, cule anih in an hnenah, zo hnen hmanh i hramhram in paisa la lo uh. Dik lo zetin sualmi puh lo la, nan lawh tawk ah nan lungkim tawk uh, tiah a ti. Dikcang lo ngai ei na a perhnak te pawl, ralkap te pawl, tiningtu John in rausia hau ni. Ningte! Mi paisa ngei a lei lo zei thei lang mai, cen, ningmah ning ni lo ngah zat deuh in lungkim tu hi, cia mi vum in langli mahang hi, tiin lo hau ve. Cun mah le tuni a caan ah dikcang lonak in dikcangnak ah, i lo em? Cemi kin nen tuni a caan ah a thupui ngai em. Hin dikcang lonak zei tu hi, hi sumsang ah dikcang lonak i sum le pai, Langtu maw si ngei? Pathian in dikcangnak ah sum le pai langtu a neinak ko. Thufim sungah kan si fangin, cuai khainak za zu khai kin rel i lo in, a khim lomi za zu tu Pathian in ning tu ni tin ti. Voi tampui dawr zuar fangin za zu i lo in, mah lam miat tu cengin lo gon. Hrekkhat tu cia za zu thir lungpui ah a kua neu lo pawnam lai hin. Cia hrekkhat tu mah lei duhnak za zu le a zuarnak za zu ti phun hnih ka lo nei him lai. I le kin dikcang awm cia mi he. Dik cang lo ai thil kin buatnak te kin te lon kin suk zo ve. Dik cang lo a kin buatnak te hmuahhmuah lon in Pathian hnenah sual sir a kin pe kin suk zo ve. A pathumnak ah thianghlim lonak sungin thianghlimnak ah thleng kin phun suk zo ve. Rom 12 sung in siar zo bang bai, nite khawvel dan in nung mai kin ti. Cami tu zei tu hi kan lam in rel a si ko, thianghlim tu hi khawvel mite bang porhlawh ngai nung mai, a rim ngai nung mai, ziangah lam in nite tu thianghlim tu hi, tiah Pathian thu in sawm hna hi. Kuatkhat Thesalon khangpui 2 a peu 7 sungah kan him te si fangin, Pathian in ning ko fangin nite tu porhlawh tu in, a rim i tu in ko lo a, a thianghlim mi i tu in ko na co mi i si ti tin te. Cun Pathian a kin ko fangin kai a rim tu, porhlawh ngai a um tu kin ko lo a, thianghlim ngai a um tu kin ko in. Cemi thianghlimnak timi tu zei tu hi, kite vai tampui, Pathian thu kin lang dan ka phun dang ngai. Mi hrekkhat in, "A, leilung fum mu dan a tu hi suk a thianghlim um lo. Ai suk a thianghlim um thil lo. Ina pui le Pathian mai ah tu thianghlim." Zeimah nen Jesuh Khrih thisen a kin sawm zo mah nen, kite tu Pathian mai tu thianghlim, minung mai tu thianghlim thil lo, tiin lo ti. Ina pui le Bible sungah fiang ngai kin hmuhnak zei tu hi, Kuatkhat Korin khangpui 7 a peu 1nak ah, ning taksa le rau la a rim ruaitu thil hmuahhmuah in ningte tlan tu hang e, cami te hmuahhmuah lon tu hang e, pawn ma hang e, tin ti. Camanin, kin rau la tian thianghlim tu Pathian a ca ti lo a, kin taksa pui kai thianghlim tu Pathian a kin teisak e. Keimah i thianghlim bangmah ningte ka thianghlim tu i, tiah ti nak ya, rau la lam tian a thianghlim tu i ti nai lo e, taksa lam dan a ka thianghlim tu i ti ti. Zeimah in, a hniang lamah kin siar le san bangin, nisiar ning nunzia ah ti an ti. Cun nisiar kin nunzia ah thianghlimnak thawn a lar tu, thei ruai tu, tiami kha Pathian a kin teisak hna ngei. Pathian ah Jesuh Khrih ah thisen a kin au fangin kin rau la tian au mi lo ve. Kin rau la tian au mi lo ve. Kin taksa pui kai kin au ve. Kin taksa pui kha a thisen in kin sawm ai, kin taksa pui kai a thisen in man pe kin lei zo e. Kin rau la tian sai kin thi ve le fangin rau la tu ve tu deuh le. Kin pumpui tu ra kumkhua in lei khua cang min ma tu. Ina pui le Bible sungah kin si fangin sangtu mite pawl Pathian a kin lawr fangin a rau la tian tu i ti lo hi lo em. Mitkhep sungah tum ce in kin thleng ai khaw. A ui thil mi, a siat thil mi kin taksa kha siat thil lo mi ah thleng in kin lawr tu i. Cen, hlanmual ai um tu mi mithi te kha i, a rau lau zo a hlanmual ai taksa te tu lai kin cang tu men se ti lo e. Mah te hlanmual ṭen in tho tu i. Cemanin tuni a caan ah Pathian in kin au fangin, kin rau la tian au i lo a, kin taksa kai kin au i. Pathian a thianghlim tu kin daihnak kai, kin rau la tian thianghlim tu i lo a, kin taksa kai thianghlim tu Pathian kin daihsak e. Cemanin thianghlim lonak sungin thianghlimnak ah kin te thleng kin sung e. Cen, a pathum palinak ah, thudon relnak in thudik rel tlan a si. Lo em, thudon rel kin tam si. Thudon lo le ti kha kin daih zok lo. Thuhmaan rel tu na si. Lo em, thudik thuhmaan rel tlan a si. Zeimah in sangtu mite tu unau i si. Unau lakah thuthup rel, thup dun tliat lo ka lo ve. A hmaan le hmaan bangin ṭhen a si. Bible sungah, Thufim sungah kin si fangin, thup neu ai it tliat lo dahnak in ciang ngai a, a thil bawnnak a pha lo zia a reltu bik kha itnak diktak sawn in tin ti. Thup neu in mah itnak thu rel ngam lo, thup neu it tliat lo dahnak in, "Hey, citin na bawnnak na khennak aw, citin na bawnnak Pathian in daih lonak aw," tiah reltu cu so he itnak diktak sawn e. Kinte tu thup dun be te itnak ro ua te. Thup dun, thup neu, thup dun be, be nge ngau ma le na he wal na ma pal na fel ti a dun. Te he felnak i lo, fel lonak thup dun i seng. Cemain kinte thudik reltu na si. Thuhmaan reltu na si. Zakana in zei tu te. Hmaan kai in, hmaan kue. Ya, thudik kin rel manin, vai tam kue tu mi in khai kin hua tu e. Lo em. Cimi ka Bible sungah kin ti, ral tein tu a thum deuh kin thut hnakin kin lon cimi te. Ina pui ko.